Daamid ja härrad, poistrukud, teie kõrvudesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja see mees. Mingi võõras mees. Allan ja samal habe, Allan habe. See kõlab nagu kuidagi, sellest annaks ma arvan midagi kirjutada, aga kuna Allanil pole enam habet, siis on Allani habe. See on nagu, te kuulete vaatate saad numeriga 494, see on nagu see kureti maa, no, mis oli Vremia, vaata, kus oli Müürsepp, Müürsepp ja siis Mürka Perse, see on nagu Allan ja Allani habe, habe kuskil mujal praegu. Kunagi oli see armastus kolme appelsini vastu teatrietendus ja siis sellest tehti see järg koturni, et mitte järg, aga siuke, see on sama hea ja siis seal oli see põhinali, et tere, ma olen kaupa pois, väga tore, kus kaupa ise on. Okei. Viljandis tuleb ainult head humorit. Väga hea. Kus juures ma keisin just Viljandis, päris mõnus oli. Aga palju sõitsid läbi, jah? Ei, ühe öö veetsin seal. Päris palju soomlasi on, aga muidu on okei. Kõlab kahtlaselt, et see oli terve öö Viljandis, siis ütled, päris okei oli. Päris kei oli, peits kei on okei. Kas nagu, mis need soomlastel viga on, et kõigepealt võtsid Saarem ära, siis võtsid Pärnu ära, nüüd võtavad Viljandi ära? Ei, siis oli Tartu oli ja siis nüüd on Viljandis. Aga Tartus nagu nad ei paista nii silmas, et Tartu on nagu piisalt suur linn selle jaoks. Ei, see on pigem nagu see, et tartlased on samasugused joodikud. Aa, see on see põhjus, jah? Ei, ma ei ole... Selles suhtes, et igast eestlases saab peale poolt kasti jõlvata soomlane. Ma ei ole vist kordagi Tartus ühtegi soomlast kuulnud. Ei ole. Aga selles mõttes, et ma tegelikult nendes purjus Tartu ülikooli tudengitest nii kui nii aru ei saa, et äkki selles ongi see probleem. Ja tegelikult mul on sellega selles üks nali rääkida, kui ma Tartu kõrgema kunstikooli fotograafiasse katseid tegin, siis seal oli vajalik pildistada vähe mingi paari tunni jooksul linnas mingid erinevad teemasid, siis ma ei mäleta, mis see teema oli, aga ma selle raames lasin kahel soomlasel tatti panna ja siis ma tegin pilti sellest. Said sisse ka või? Ma olin vist olin teine nimekirjas, kes sinna sisse sai, aga ma ei tahtnud minna, sest et Tartu on nagu suurem Viljandi, aga sitasem. Viljandi väga puhas linn. Ma oleks ka peaga Tartus ülikooli leinud, aga siis õnneks sain Tallinnasse. Tuli mõistus koju. Ma keisin Tartus. On näha, jah. Ei, pläem. Sellised toredad huvitavad teemad, mulle meeldub, et Allani habe on nagu selline põhilaks, kuigi möödunud nädal on olnud what the fuck maailma mõistes. Igate pidi on täiesti what the fuck nädal. Mul oli ka siis, kui ma vale trimmeri otsa panin ja esimese lõike tegin, siis oli... Aa, niimoodi läks või? Aa, see juhtus, see oli see põhjus. Ma olen ka korra seda sama viga teinud. See oli see, et ma vaatsin lihtsalt silma järgi tundus, et okei, see on nagu see kõige kõrgem, see, et nagu saab lihtsalt normaalselt piirata, eks? Lasin ära, siis vaatan, mine pärast. Ja siis pärast leidsid sealt karbis selle õige, millega oleks. Ma saan aru, et sa küll ütlesid, et siin tegelikult, et sulle meeldiks see, kui see kedagi kotiks, aga tundub, et see sind ikka kotib, kuna sa tahad nii palju rääkida. Ma tahtsin siit üle minna sujuvalt teisele teemale, aga Allan ikka tõi selle habeme tagasi. Varad, teeme veel seda täna paar korda. See tuletab mulle meelde seda päeva, kui ma habeme kogemata maha ajasin. See on teine kord ma elus. Tee nüüd oma sujuv ülemine, kunnustame ära sa vaaduse kommentaari. Ma enam ei ole sujuvat ülemine. Aga tee selle eelmisega. Trumpi tulistati. Noh? Trump ei jäänud habemest ilma teha. Kõrvast ei, jah. Õnneks tal ei olnud habet. Võibolla oleks olnud suurem sihtmärk. Mäletan seda hommikut, kui ma telgis ärkasin ja siis nii muusias, kuna kõik teised magasid alles, siis ma ütlesin telefoni, et noh, laeks siis uudised vahepeal, siis on nagu, mida vittu? Põhiline oli see, et laske oli ju mingi 20 aastane. Ja mingi selline. Ilus pois. Poisikene. Keda kiusate hästi palju kuulduvasti. Õsa on aga sitt elu. Te juba kõik need vandenõuteooriid olete ka lugenud selle kohta? Ei ole.
Ja et see oli fake. Minu, mina ei lugenud uudiseid sel hommikul, mina vaatasin Twitterist hästi palju meeme. Traagiline sündmus küll, aga, sest inimesed said surma selle osad, aga üks vist. Kaks, tulistaja sai ka surma. Ah, no selles mõttes see. Ta seal tulistaja ei olnud inimene või? Jaa, ma tõtsin, et süütud inimesed. Süütud inimesed. Aga meemid olid väga head. Kõige rohkem meeldisid need, kuna Donald Trump on WWE Hall of Fame'is, siis... Millega? Sest ta oli seal lihtsalt. Ta oli Vince McMahon'i sõber. Tead, millega ta nüüd seal enam ei ole, või? On parema kõrvaga. Ma olen meeldisid, et ta kohe näha, et on kõrjetima professionaal, et läks sinna pikali, siis tõmbas ruttu niimoodi. Pleidimine on see, kui sa teed endal otsa ette, tõmbad haava, et veri tuleks välja. Kohe näha, et on ekspert, jah. Minu mõelest nagu kõige suurem küsimärk on see, et ma olen üles kasvanud selliste filmidega nagu Turvamees näiteks, kus turvamehed tunnetavad ette ja siis nad juba jooksevad enne, kui sa kuul lendama hakkab ja siis selle püssipaugu peale nad hüppavad ja siis hüppavad kuulil ette. Aga meil ju eelmine aasta lasti seda Slovakia peaministrit. Ei, see oli täitsa mõned kuud tagasi. See aasta siis või? No vahet ei ole, veel hullem. Igal juhul seal selles... See oli mai kuus või juuni kuus. Selles videos oli ka näha, kui kaua läheb aega tegelikult selle reageerimise jaoks. Ja seal selle Donald Trumpi videos oli täpselt samamoodi, et need laske ikka toimus päris palju, kui turvamestel oli mingi kuskil miskit toimub. Trump kõrvata. Yeah. Seal oli see, kes kaevat, et tegi pärast ajasõnast püste, tegi selle võiduka kõrjedema rusika vehkimise, mis oli nagu sõike hästi tabatud foto küll. Aga siis lihtsalt kõik viitasid, et mida see nagu turvateenistus teeb, seal on mingi mitu suurt sihtmärke kõrjetima. Sa ei tea, kas on rohkem tulista, et sul on nagu rind täiesti avatud, pea täiesti avatud ja siis turvamehed seal nüüd, kuule, ära tee. No kuule, kes Trumpi eest surma saab saada. Selle fotograafiga oli ka see, et tegelikult sellel ühes videos on näha, et sama fotograaf, kes nagu püüdis selle hetke, siis tegelikult kuulid käivad, nagu kuulide paugud on kuulda alles ja siis tema läheb sinna lava ette pildistama. Et on ikka nagu, on ikka alles mees ja vaata USA meedia tavaliselt töötab niimoodi, et sul ei ole nagu meedia välja annetel palgalisi fotograafe, vaid kõik fotograafid on vabakutselised, kes siis müüvad oma pilte mingisugustele välja annetel. Ja see tüüp, ma arvan, et on mingi kolm järgmis põlgkond on ka nagu looditanud sellele. Kõik on Peter Parkerid lihtsalt. Aga tegelikult ma arvan, et ta oligi Peter Parker, sest et nagu kus sa muidu tuled selle peale? Kuule, lasud alles tulevad ja siis ma lähen teen pilti. See võiks päris hea meem olla, sest seda ma pole veel kuskil näid. Keegi ei ole veel jõud selle peale. Sten teeb ära. Ma ei viitsi. Ma arvan, et see laine on mööda läinud. Enam ei leita üles seda nii hästi. Seda kõrva, jah. Mõtle pärast eBay-st leiada, et keegi sealt leidis selle Trumpi kõrvatükki ja paeb eBay-sse müüki selle. See ei oleks väga... see on reaalne, et see on. Ja siis sa võid selle Trumpi modellist või mis siis naisele saata selle Trumpi kõrva ja siis nagu tahad oma mees kunagi eluselt näha. Mis asjad on petsus? Mis tuleb vastus? Ei. Ei taha. Me magame nii kui erinevates tubades pole ammu koos olnud. Ei taha näha. Võid kogu üle end mehe omale jätta. Kas te teate, kes on Bugi 2988 või? See on see mingi eriti vihane YouTuber. Eriti vihane, eriti suur. See, kelle oli... Ta oli suur vist. Nüüd ta võtsi alla. Ei, nüüd ta on juba... Ta on ikka suur. Ta on kogu aeg suur. Tal vahepeal oli mingi case, aga siis ta läks suureks veel suureks tagasi. Tal tundus päris sümpaatne tööksõber olevat. Oli. Enam ei ole koos. Ei, on ikka. On või? Ja nagu sümpaatne selles mõttes, et nagu siires ja hoolitsev ja väga noor. Ja väga rohkelt teed raumadega. See kahvatus muidugi kogu selle tulistamise kõrval, aga see oli ka üks asi, mida ma jälgisin, sest ma olen internetis kahjuks hästi palju. Ja siis ikka väga tugevalt on kaldu selle poole, et ta siin feikis, et tal on back. Selleks, et ta tahtis oma neid vaatamise tellijad tagasi saada. Et raha saada ja märki. Et saaks kämmida inimesi kryptoga ja... Tahaks ka raha. Igasugusid toredad asju. Ühesõnaga, hästi huvitav nädal on olnud.
Kas ma räägin enda nädalast muus rubriigis või? Kas sa tahad enda nädalast rääkida? Räägi ühest, ühest osast ma võin rääkida, muust võtta võibolla kõigest ei pea rääkima. No. Käisin Pariisis juksel üritusel nagu Galaxy Unfold, kus siis põhimõtteliselt Samsung tutustas oma uusi volditavaid asju. Oh, ta unfoldis oma Galaxy praegu. Oh, no. Oh, it's in the name. Tegin telefoni pooleks. Ja päris lahe üritus oli selles mõttes, et tavaliselt ma olen nagu arjanud siukse kogemusega, kus sul meiesugustele meediaväljaannetele või nagu inimestele sa saad ma saan enda kohta meediaväljaanne öelda, et nagu meediaväljaandes tegutsevatele inimestele sulle pakutakse võimalus toodetega tutvuda siis, kui see maailma esmali innastus on ära olnud, aga meie saime nende toodetega tutvuda juba enne ja siis mul oli seal sellel konverentsil natuke igav, aga mis oli tore asi oli see, et üks maailma seksikamaid naisi Sydney Sweeney oli samas ruumis. See, kuidas ta selle ülesastus sellest me viitsi rääkida, siis see on oma ette meie, aga see, et sa saad öelda, et sa oled samas ruumis olnud, ma küll teda füüsiliselt ei näinud, aga pärast unenägudes nägin palju. Võtsid Google'i fotootsingu lahti. Ja. Siin on Sydney, me tegime sinust AI-pilte, kuidas need meeldivad, Sydney? No on tore, aga ma võtan selle peale, et ma saan mingi mill sellest praegu. Räägi, kas sa võid sellest ka rääkida, mis seal näidati see kuradi rõngas? Jaa, kõikidest asjadest võib rääkida. See sõrmus oli väga lahem. Ma sain seda ise proovida. Ei, mitte see rõngas. Mis rõngas? Sa pead nende Pariisi olümpiamängude rõngaid silmas, mis tere lindu. Ei, ma mõtlesin Samsungi. Jaa, see on Samsungi uus, põhimõtteliselt ongi nagu ainus uus seeria, mis on siis fitness ring. Saad seda sõrmusena kanda, näeb päris stiilne välja. Põhimõtteliselt loeb pulssi, jälgib samme, analüüsib suund, teeb kõiki sellised asju, mida nutikelgi teeb, ainult ette näita aega ja näita notifikatsioone, aga ta on nagu nii kerge ja tegelikult väga mugav. Ma mõtlen ka, et selles suhtes, et ma üldiselt nutikella selle pärast ainult ostakski, et siis on paed sõrme ja unustad. No ta ongi peamiselt nagu nende peale, nendele suunatud, kes siis tahavad oma mingi tund analüüsida ja tänu sellele tunda, et nad on paremad inimesed kui ülend teised. Et siis nutikellega on nõme magada, aga selle sõrmusega on fine. On küll nõme, jah. Aga sellega on see probleem, et seda sõrmust meie turule ei jõua, Skandinaaviasse ka ei jõua, aga testmudelid Skandinaaviasse vähemalt jõuad, eks kui keegi seda taab osta, siis peab kuhugi Saksamaale minema, sest seal on nagu see teema, et sul on nagu nii-öelda see sõrmus peab suuruse mõttes sobima sulle, ehk siis kõik need suurused ja need testkomplektid ja sul on need sõrmused oli ka minu mõelest siis 3 või 4 erinevat värvi, ehk siis, et kõiki neid asju on liiga palju ja eestlased on vaesed, ehk siis meil on nii kui nii mingi, ma ei tea, 8 inimes, kes oleks seda 4 sotis sõrmust. Aga ta nägi nagu tuus välja ja ma isegi nagu näeksin ennast selle kasutajana, aga selles kontekstis, et ma ei tea, lähed jooksma ja see viitsi telefonilas, kus sa panna kelle kaasa võtta. Sa ei saa öelda, et eestlane vaene on arvestada seda, et igal teisel on põhimõtteliselt iPhone Eestis. Ja aga iPhone ongi vaeste inimeste telefon nüüdseks. On. Ja no come on, see telefon maksab 2 tonni. Damn, son. Damn. Ma nüüd seda telefoni olen mõned päevad kasutanud, et tegelikult on tegelikult lahe. Kuidas sa kasutad seda? Hästi. Kumba pidi? Kui mul on kiire, siis ma kasutan teda niimoodi, aga kui ma chillin diivani peal, siis ma teen sellest nagu diivani. Näiteks, mis on lahe veel see, et kui lennukis oled, vaatad filmi, siis sa saad selle nagu niimoodi panna, siis nagu see film tuleb sulle siia, siis sa pead seda kuhugi nõmeda asja vastu toetama näiteks. Aga mis sa siia, siis saad panna klavatuuri näiteks? Jah. Oma joogi. Joogi paned sinna, see on joogi top sõida. Täpselt, sinna ja filmi ette ka veel. Paned filmi käima ja sinna alla paned selle naise, keda sa selle konverentsil nägid. Sydney Sweeney. Saad kogu aeg vaadata. Aga kõikide nende volditavate telefonidega on see, et kui see on nüüd 6. põlgkond, aga eelmiste põlgkondade puhul ma tajusin, et lihtsalt, et see voltimine ongi nagu mingi lisamoodus, kuidas uut ekraani teha. Aga nüüd nad selle põlgkonnaga tutustasid päriselt mingisuguseid lahendusi, mis siis kasutab ära selle ekraani eripära. Näiteks selles flipis filmimisel on siuke asi nagu handicam mode, kus sa siis saadki seda nagu niimoodi hoida käes ja siis nagu pöidlakaala mingid zoomide ja mingisugused asju vajutada. Ja siis sellel foldil on siis siuksed
AI live tõlke ja kõnetuvastus tehnoloogiat, kus sa siis näiteks saad kellegagi rääkida niimoodi, et sina näiteks kirjutad siia pilti või nagu teksti ja siis sinu vestluspartner näeb seda siin või näiteks nagu räägib ja siis ta teeb automaatselt live tõlget. Ja ta mingid siuksed asjad tegelikult töötavad väga hästi, sest kui sa oled ka ala näiteks Pariis teada tuntud koht, kus ingliskeelt ei räägita ja tahad kohvikus tellida kohvi, siis niimoodi sa saad seda lihtsalt teha ja sul nii-öelda teenindaja loeb siit seda teksti. No või näiteks kui ei oleki kurtum ja siis samamoodi, et ja. See on tegelikult päris hea. Vot. Aga reis ise oli väga lahe, ma sain need uued, need Galaxy mingi Pro kõrvaklapid ka omale. Need ma sain päriselt endale. Damn. Aga mis sa siis sellega teed? Selle ma pean tagasi andma, Ei, siin on 2-kilone telefon, just for fun. Fun siis. No, see on see, mis poes müüaks, aga tegelik väärtus on tal ilmselt palju väiksem. Jah, aga see on ju, me kõik arvame, et meie tegelik väärtus on suurem, kui see päriselt on. Jah. Me kõik arvame, et oleme inimesed, aga tegelikult oleme inimesed. Täpselt. Aga mis sul veel juhtus? Mis on eetrikõlbulik? Mis on eetrikõlbulik, mis mitte? Ma võin natuke mustas saates rääkida endast mitte eetrikõlbulikest asjadest, aga siin mitte. Siis on juba põhjust osta, tellida seda kanalit, vajutada join nupule, sellepärast, et seal on, kuulsite, seal on head kraami. Seda saate pärast ise otsustada. Iga tahes, tavasaates on ka head kraami, näiteks on head kommentaarid jäetud episoodi alla, väga head. YouTube'is Hundi Kutsu ütles, tere, kuna on suvine hapukurgi hooaeg, siis mõtlesin, et nokki niisama. Õige keelsuses häirib isiklikult enim see, kui arvude loendamisel kasutatakse olematut kend lõppu. Näiteks 21 ja nii edasi, kui õige oleks 21. Võibolla on aja jooksul seda normi muudetud, aga omal ajal koolis käies oli nii. Ärge väga hinge võtke seda, selle vastu eksib isegi ERR, kust on seda eriti huvitav kuulda. Jõudu ja jaksu, et viitsite suvel midagi vaatajatele pakkuda. Võt siis, selle nähtuse nimi on kõnekeel. Jah. See on nii lihtne. Kui sa tahad näha meid kasutamas neid vorme 21 ja sellised kõik teised arvud õigesti, siis level1.ee, seal on kõik õigesti. Seal on kõik kümned. Jaa, seal on kõik kümned. Jaa, et see õieti on praegu. See vist varsti on lubatud või? Ma ei tea, kas ta praegu on juba. Kõik sõnad rikutakse laiskade inimeste poolt ära. Minge perse. Aga jah, podcastis on jätkuvalt kõnekeel ja kuna me ei ole ka selles ERR tasemel, kus ma ei tea, võiks kuulda seda korreksemat kasutust, siis pohui. Aga aitäh kommentaarist. Tasub ikka ja alati viidata asjadele, kui me teeme vigu, see kord ma ei näe, et see on viga lihtsalt. SSXEU, nice. Okei, ütles stud mängud ju. Ma ei tea, mille kohta see käis ja mida ta sellega mõtleb, aga seda ta ütles. Murentsega selle meie kohta. Meie mängime stasid mänge või? Ei, me oleme sitad mängud. Stud mängud. Inimesed. Tegelikult me oleme sitad mängud. Ja Discordis kirjutas Tarmo Andri, kas sa Mad Max mängu oled proovinud, pärast Furiosat võtsin lõpuks Mad Maxi mängu ette, Steam Decki peal ideaalne, ainult story veid sakib. See võis pärast Fury Roadi veids Vader tunduda, aga pärast Furiosa Lord Ampi on see mäng hea täiendus kogu sellele maailmale. Ma tean, et sa vastasid Discordis, aga see on hea kommentaar võtta ette ka saates. Sest Mad Max on selline huvitav mäng. Mis ma vastasin selle? Et sa oled mänginud seda. Ah, see on kõik või? Ja midagi veel, et sulle meeldis vist. Jaa, siis ma mäletan, et see oli täpselt see aeg, kui Metal Gear tuli välja ja siis ma mäletan mingisugused Martin ja sina vist mängisid Metal Gear ja vist sina vist äkki proovisid. Ei, Martin, see vana türbel keeldus Metal Geari mängimust. Ah, okei, nii pidi oli. Aga ta vist vihkas Mad Maxi või? Ei, ta mängis Mad Maxi, ta minust armastas seda isegi. Ah, Oota, ma armastin sama asja, mida Martin armastas. Oota, aga... Sten, sa unustad ära, et ka härra Novod ei ole suvatsenud jätkuvalt. Jah, ka tema. Ja. Kõik miski pärast keskendusid sellel päeval Mad Maxile, mis oli nagu jumala jabur valik, sellepärast, et see oli nagu kaugelt ette näha, et noh, 60 mäng, võibolla 70 mäng, sõike
adekvaatne mäng, aga mitte fucking meistriteos. Nagu mulle meeldis Mad Max just sellepärast, et ta ei olnud meistriteos. Ta oli siuke, noh, lahe autoga sõita, lugu täiesti mõtetu ja lihtsalt sõidad autoga ja teed mingid asja, misegi mäletame kipa bensiiniga nistet, mis pidin seal korrema või mingid siukest asja. Aga lihtsalt, et kuidagi see... Tulles siis selle eelmise Mad Maxi filmi pealt, siis see mäng nagu kuidagi kandis natuke seda õhkonda edasi ja eriti selles Furiosas oli kuidagi seda ajuba vabat huumorit sees just selles kontekstis, miukseks siis nagu, et kui sul kõik on nii perses, siis nagu, et noh, ah, sitta kah on ja siis kuidagi minu mõelest vähemalt, noh, ta nagu Alavata, seal oli see mingisugune mingi pisspois, kes siis neid pissikotte loopisid ja siis see piss oli siuke eriti siuke pruun, sest et mitte kellegi pole vett juua ja siis kõik inimesed on nii nagu dehüdreerunud ja et nagu, kõtegi, ma ei tea, naljakas. Ja see mäng ei olnud naljakas, aga ta said läbi selle halbuse tunda seda, et kõik ongi persise mõtetu. No jah. Ja minust see mängi olnud kanooniline ka selle filmimaailmaga. Vist oli lihtsalt mingid sellised... Esimese filmiga see küll seosid ei olnud. Et mingid lihtsalt ühendused. Jah, jah. Aga mitte päris. Et võibolla isegi nagu keskkonna mõttes see Furiosaga on see rohkem nagu seost. See on üks nendest mängudest, mida nagu hästi tihti näeb soodukatest, see on ma ei tea, mingi alla 5 eurt, see on mingi kolmekas olnud. 2,99. Jah, reegle mingi 2,99, et selle hinna eest toib lää ja selle eest saab enam kui küll. Ma ei ole seda siia maani seda ostnud ja proovinud. Kas sa ostate siis, kui ta maksab 0 eurot? Ei, siis kui ta jälle mingi kolmeka eest tuleb, siis võib Steam Deckil korra ära proovida. Peaks see. Äkki me isegi panin wishlisti selle. Pani. Võt, sellised kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole. podcast@level1.ee, Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Kõik muud portaalid ja kohad, kus me need portaalid, kus me need küsimused, kommentaarid üles võiksime leida. Ja siis saame need järgmises saates ette lugeda või järgmist ees. Aga räägime videomängudest. Mina mängisin lõpuks läbi Elden Ring Shadow of the Earth 3 DLC ja sellele kulus üllatavalt, mitte üllatavalt, sellele kulus tegelikult päris palju aega just lõpupossi juures. Seda on paljud väitnud. Jaa. Kas ta oli raske? Lõpuposs oli retsilt raske ka minu mängustiili jaoks, kus ma ei mängi üksi nii öelda, sest mul on mimik ja kasutan NPC sammu neid vahel. Ja ma siin üritasin seda viimast bossi maha võtta. Ma ei tea, mul läks mingi 30, 40, 50 katset võibolla selleks kokku. Ülejäänud DLC peale no mitte ükski bossidest ei jõudnud isegi vist 10. Ma ei tea, kõik olid sellised ühekohalise arvuga katsed. Et siin ikka taheti minust hästi palju. Ja no võib-olla sul lihtsalt läkski natukene liiga lihtsalt. Ja võib-olla tõesti, jah. Said karistatud. Lõpuks ma siiski... See oleks päris lahe, kui mäng ise tajuksu seda oskust ja siis kui ta tunneb, et sa nagu kuni lõpubosseni liuglesid, siis see lõpuboss on nagu eriti hardcore. No osad mängud on ju sellised, mis panevad vastavalt sinu sellele oskustele enda selle raskustele. Adaptiivne raskustase. Need on päris uused. Võid üllatada ise ennast. Aga jah, ma ei tea, kas ma tahan spoilida või mitte. Pohvi spoili. Jääkene küll. Spoilel. Elden Ringi lõpukohta. 3-2-1. Lõpuboss on Radaan. Miks? Ma ei saa aru sellest. Radaan on, oli üks... Sa tapata ära ju suht keskel. Jaa, lõpubossi ülesehitus on see, et see Mikola, kes on nüüd see keskne nii-öelda, see teema keskne tegelane seal, on võtnud moogi keha
ja radaani hinge ja need kokku pannud ja siis uue radaani teinud sellest. Aha. Vot. Kas see on nagu sinu meelest, kuna ma ei tea mitte midagi sellest, et on see sinu meelest nagu latjalt läbi minev lõpplahendus? Ah, ei, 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 mina ei, ma ei ütleks. Nigu nii Elden Ringis on päris palju neid korduvaid bosse ka. Need on muidugi väiksemad bossid, aga temaatiliselt sobib. Uus radaan on mehaaniliselt teissugune nigu nii. Et see on täiesti suva. Radaani probleem on see, või noh, et miks ta oli hästi raske, oli see, et ta on väsimatu. Ta on konstantselt sul perses kinni. Ma ei tea, kuidas inimesed üksi seda teevad. Mina nagu sain puhke hetki siis, kui ta müttas kellegi teisega, nagu, et, kes oligi nagu pandud sinna platsile selleks, et püüdke natuke tähelepanu, siis ma saan ennast ravida natukene, siis ma saan, ma ei tea, mingit paffe peale panna, mida iganes vahel nagu hinge tõmmata. Aga jah, inimesed, kes üksi peavad seda tegema ja kes nagu on harjunud mängima ühe mängustiiliga terve mängu, siis see võib olla selline korralik stopp küll. Ma korra juba mõtlesin, et ma ei teegi seda DLC-id läbi, sest ma oma senise pildiga, ma ei tea, sõike stabiilselt 2/3 eludest ja siis ma sain surma igakord. Mingi ühe korra võibolla sain ta niimoodi, et tal mingi 15% oli eludest olid veel järgi. Aga siis ma tegin sellise populaarse cheese pildi, ehk siis võtsin suure kilbi ja siis väikese või mingisuguse oda, mis põhjustab bleedi ja siis kuna see kilp on selline, millesse nagu saab päris mitu hitti sisse võtta, Ja siis ma käisin lihtsalt kilpe ees ja toksisin teda seal kilbitangat, mida saab teha nagu samal ajal. Ja siis sellega teisel katsel sain nagu asja tehtud. Esimesel katsel ma olin mingi kriipsu võrra, vist kriipsu kaugusel tähendab sellest võidust. Ja siis mind tabas Mikola embus, mis on eraldi mehaanika veel selle bossi kakluse teise faasi juures. Kus Mikola tuleb tõlgede peale ja siis nagu võitled kahe vastasega nii-öelda. Sellepärast, et ta radaan krahmab su kinni ja siis Mikola paneb sulle mingi, ma ei tea, mingi nii-öelda needuse peale. Esimesel korral paneb mingi märgi ja siis teisel korral, kui ta kinni püüab, siis on pekkis, siis seal kaotanud. Ma ikka ei saa aru, miks inimesed teevad endaga nii, aga... Sest see oli lõbus. Sitaks hea DLC tegelikult. Olin siin Auschwitzis 4 aastat, sitaks lõbus. Jah. Ei, aga see on nagu see... Jätkuvalt see nagu see avastamise rõõm, mida on Elden Ring ja see DLC pakuvad, see on nagu seda ei ole pakkunud mitte ükski teine mäng minu jaoks ja see on jõhker. See on nagu retsilt äge. Ok. Radaaniga madistamise vahepeale ma käisin baasmängus ka tegemas mingid prügibosse. Üks oli sellepärast, et ma tahtsin seda oda saada. Avastasin, et see on kuskil bossi taga, mis oli mingis koopas. Seal ma lihtsalt kutsusin mimiku ja vaatasin, kuidas nad oma vahel kaklevad. Seal ma ei viitsinud isegi mitte midagi teha. Ja siis ma tegin 2 suuremat asja ära, mis olid mul tegemata jäänud. Üks neist oli see Leindelli, need kuredi ma... kanalisatsioon täpsemalt ja siis see esimene moogi võitlus ja siis teine oli Malenia, mis omal ajal jäigi tegemata ja nüüd ma lihtsalt mõtlesin, et ma olin nagu nii overleveled, et see oli kõige lihtsam paitevär. Et need asjad said tehtud, et mingigi kasu sellest radaanist oli, et ma ei viitsinud kogu aeg sinna enda pead nagu vastu seina togida, siis tegin pause päris mitu tükki. Vot, aga fantastiline DLC, ma ütleks 9.10. Nice. Ok. Selles suhtes ma võin öelda, et olgugi, et ma ei saa selle mänguga hakkama, on ta hea mäng ja ma usun, et see DLC on ka hea. Ok.
Kuna ma olin juba From Software'i lainel, siis ma panin uuesti enda Xboxi kettele Sekiro Shadows Die Twice. Sellepärast, miks sa seda tegid? Ma ei tea, ma tahtsin nagu proovida, sellepärast, et ma mäletan, et ma kunagi, ma küll mängisin seda, aga siis ma ei tabanud seda vibe ja noh, kuna see on puhtalt selline pärri mäng, et see ei ole päris minu teetass. Ja omal ajal ma natuke mõtlesin, et nahka ma selle mängu üldse ossin. Et see oli nagu suke 60-70 eurtsi nagu suke down the drain tol hetkel. Ja selles suhtes, et see oli ka minu ajaks, siis ma andsin lihtsalt selle mängu ära. Lõpuks. Ja, no mul on digitaalne, eks ole. Aga eelmisel korral, kui ma tegin nagu selle Elden Ringi baasmängu läbi, siis ma läksin tagasi, katsetasin natukene Dark Souls 3. See kord mõtlesin, et ma teeks midagi muud, annaks Sekirole teise võimaluse, siis ma mõtlesin seal natuke nagu, sel korral klikib rohkem vist, kuigi nagu ma ei usu, et ma seda viitsin väga pikalt nagu läbi mängida, üldse läbi mängima hakata või üldsegi nagu pikalt mängida, ma tahan proovida seda esimest bossi, kelle juurde ma kohe jõuan, see on see tüüp, kes on hobuse seljas ja karjub üle välja, kes ta on, mis ta nimi on. See oli päris tüütu vend. Ma tahaks seda proovida, aga ma ei usu, et ma väga, väga muud seal hakkan tegema, et see on selline... Mist isegi sain ta lõpuks maha? Proovimine. Aga üldiselt minu ajaks Sekir on nagu From Software'i nendest viimastest mängudest on nagu kõige madalamal. Eks seal on selline maitse esit, ma nagu näen, kus see appeal on, et miks ta inimestele meeldib. Tal on selline veits, on selline PS2 ajastu action mängu vibe ka küljes minu mõelest. On. Aga üldiselt ei tundu olevat nagu mulle ja ühtlasi ka ma ei näe, või noh, nagu tagasi vaatavalt nagu veits tundub imelik, et miks Sekiro võitis omal ajal Game of Thrones auhinna kiilidel. Nagu ta ei tundu selline ja et ta ei tundu selline asi, noh, nagu Elden Ring, mis surus massidesse, et Sekiro on kuidagi väga spetsiifilise maitse jaoks mõeldud. Aga samas nagu kiilid on selline, ma ei tea, noh, normide hauin, kui kasutada lolle terminid. Ütleme niimoodi, et siis kui ma Ghost of Tsushimat mängisin, siis korra tuli mõte, et võiks uuesti Sekirot proovida, aga isegi ma just proovisin, aga ei, see nagu ei fiili üldse. Kuidagi nagu ei lihtsalt. Ei tea, jah. Imelik ühe sõnaga. Ok. Üks asi veel, mida ma mängisin, ei, kaks mängu on veel. Üks neist oli PlayStation 5 ja mujal maailmas osade arvutimängurite jaoks ka oli beta sellisest tulistamismängust nagu Concord. See on järjekordne hero shooter, näeb hea välja, relvade feel oli hea, mängulaadid olid täitsa fine, helid, kõik asjad, animatsioonid, selline hästi tehtud kvaliteetne teos, aga absoluutselt ei oska ma praegu vastata, et miks keegi peaks selle mängu ostma, kui see ilmub. Sellepärast, et nagu turul on hästi palju alternatiive, mis on tasuta ja Concord ei tee mitte midagi uut, mis uut ja huvitavad, mis nagu paneks inimesi ostma, et oo, et ma tahan kindlasti seda kogeda. Et see on nagu jõhkralt veider. Ma ei tea. Ma ei tea, mis sellest mängus saab. Kas on äkki siis mingisugune sellest ajast, kui need hero shooterid hakkasid tulema ja siis kõigil pidi oma see hero shooter olema ja siis hakati seda arendama, aga kuna arenduskulu oli nii suur, aga samas hype vaibus, eks siis nad ikkaks peavad selle välja tooma, et midagigi tagasi teenida? Ai, kes? Aga ma ei tea. Minust see stuudio ka asutati mingil hilisemal ajal, kui need esimene laine juba möödas oli, ei või? Äkki ma olen millegi sassi. Iga tahes, 2018 alustati ja, no ma ei tea, see ei olnud enam selline kõrgajastu ju,
neil. See oli juba siuke pigem jah, et see tipp oli 2016 äkki või? Noh, ja siis tuli overage tuli välja. Jah. Ja siis paar aastat veel nagu siuke 2017 sa juba hakkad vaatama mingite uute trendide järgi ei või? Tundub siis küll. Siis meil tuli ju Battle Royale või? Mhm. Jah. Ja, et nagu selle aja jooksul on jõudnud nagu see sanr vahetuda ja juba selles sanris on tulnud paremaid asju välja. Aala mingi Apex Legends, mis praegu midugi inimestele juba jälle frustratsiooni tekitab mingite Battle Passide asjadega, mingite lollide otsustega. Aitäh, jäi. Kuule isegi aga, vahepeal ju tuli see Ubisofti X-Defiant välja. Ja see on ka... Sa proovisid seda. Ja, et see oli päris halb mäng on see. Mina ei tea, minust oli täitsa adekvaatne. See oli täpselt samasugune nagu Concord. Mm. Lihtsalt, et see on... Jah, see on mäng. Areeni peal jooksed, tapad ja kõik. Ja et sa teed asju, tulistad, kõik on hästi tehtud põhimõtteliselt, aga mitte midagi uut. Aga vähemalt või see X-Defiant on tasuta, nii et seal on juba nagu neil mingi edu võti. Concord, sel nädala vahetusel on nüüd avatud beta 18-21, ehk siis saate ilmusest aates saate Concordi möödlema minna. Ma ei tea, eks iga üks osustab ise. Ei ja vist PC peal enni või Eestis. PC peal niikuinii saa eestlased, jah. Neil on see tore... Selle pärast ma kohe kindlasti PS5 ei hakka ostma. Ei, Concord kindlasti ei ole see system seller, jah, absoluust mitte. Sama hästi võid Apex Legendsid mängida lihtsalt. Või PlayStation 5 peal. PlayStation 5 peal, üks kõikus. Just, isegi Nintendo Switchi peal. Isegi Switchi peal, jah. Ja kas need mobiiliversioon on ikka veel olemas või? Ei, ma panin kinni selle juba või? Ei tea. Vist panin kinni. Apex Legends Mobile. Aga siis Switchi mängijatel ei ole kellegagi mängida, no. Kehv lugu. Sest kas nad mängisid ainult mobiilikatega? Ai, sorry, Fortnite'il oli see. Ja Switchil oli Switchi peale Apex Legends oli kõikidega koos. The game is no longer available on the application stores. Ei, ainult aasta aega kestis. Kurb. Concordiga seoses mõtlen nagu, et kui sa teed, see mingi vahe oli selline, kus tuli välja multiplayer ja siis koheselt eeldati arendate väljandete poolt, et no, nüüd hakkame siin ka e-spordis skenet ehitama. Huvita, mis sellest on saanud? Minu mõelest arendajad... Viimastel aastatel järjest enam hülgavad oma mängude e-spordis keneesse panustamist ja selle toetamist, sest nad on aru saanud, et kui mäng on hea, siis ta suudab niisama ka raha teenida. EA on selles väga hea näide ja ka Epic Games selles mõttes, et Epic Games ja omas e-spordi. Mis EA-il on? No Apex tegelikult ongi. Ah, õige. FIFA näiteks. Epiku Fortnite ju selle e-sport ju keeret üldse pea peale täiesti. Seal tehakse mingisuguseid asju küll, aga see sul, kui sõelda, kogukond ei seisa selle najal, kui sul on ainult mingisugud kõige-kõigemad võistused. Eks siis minu mõelest Counter-Strike on ainus väga hea näide sellest, kui sul on kõik asjad vabad. Sa võid teha, mis tahad põhimõtteliselt. Lihtsalt sa pead nii-öelda mingisuguste kogukonna reeglite järgi oma neid võistusasju korraldama. Kuigi noh, Counter-Strike 2 siiani e-spordi kontekstis on natukene katki. Vähemalt ise ülekande tootmise kontekstis, aga Counter-Strike Go... Oli väga hea, Global Offensive. Counter-Strike Go, nagu Hitman Go ja... Pokemon Go. Pokemon Go. Ja Deus Ex Go. Deus Ex Go. Counter-Strike Go, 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 Go. Ja Tomb Raider Go ja mis need kõik olid. Ja see ei olnud Lara Croft Go või? Lara Croft Go oli see. Ma tean, et mul see on. Minust ma Deus Exi unustasin osta. Ja nüüd ma ei saagi, sest see ei ole enam saadaval kuskilt. Ma vist ei ostnud ka, ma isegi tahtsin osta. See oli tegelikult päris hea. See oli, ta nägi visuaalselt äge välja. See oli ka mingi mobiilimäng, jah? Kas seda nagu pirata saab ju küll? Seda kindlasti jah, mul lihtsalt, ma ei viitsi, siis peab jälle hakkama huijama midagi. Androidi peal on suhteliselt lebo. Ma tean. APK faili otsime siis selle arvutisse tõmbamise arvutisse. Mulle meeldub, et lihtsalt lähed kuskile listi ja paned download. Nagu sa teed appi storyst vaata. No jah, kas sa võid kirjutada Googlisse selle nime Deus Ex Go ja siis .apk ja siis põhimõtteliselt esimene link ja siis suure tõenäosus katse viiruse siis teine link võibolla enam ei saa. Miks ma kohe teisele linkile ei või klikkida? Ei või, see osa protsessist. Sa ei saa hüpata 3 treppi astet korraga. Okei, 3 võibolla saad, 4 ei saa. Kas mitte sina ei ostanud seda mängu kunagi Gamescomi ajal?
Oota, aga siis see on mul olemas. ei, sa nagu... pead APK otsima. Isegi kui ma ossin, siis mängima seda ei ole. Võibolla. Võibolla oli keegi teine. Kahju. Võibolla oli Martin. Oh jah. Ja siis viimane mäng, mis ma mängisin, oli Kona. See on selline tore Game Passi mäng. Mingi tüüp sõidab autoga kuskile väikesesse külla ja seal on toimunud mõrv ja siis ta hakkab seda lahendama ja on toimunud ühtlasi ka mingid veidrad, üleloomulikud asjad ja siuke tore rahulik chill on sõita ringi lumise ilmaga ja aegajalt panna ahju puid, et sa surnuks ei külmuks. That's about it. Aga kuidagi mõnus vibe on sellel. Olgugi, et see on väga... Mis kui hea, kuule, mul on Deus Ex Go ostetud. On või? Jaa. No näed siis. Mille järgi sa aru, kas see on ostetud? Võtsin poest Not Installed apps. Sul on ju see nimekiri asjadest. Sest ma mäletan, et ma... Kus sa võtatsid selle? Sa võtad see oma nime alt, siis on see, mis iganes manage bla bla bla. Apps and devices. Nii. Ja siis, mis sa siit võtad? Manage või? Jah. Nii. Ja siis pead kuskid sa trip menüüst võtma not installed. Not installed. Ja. Nii. Siuke filter ühesõnaga peaks tulema sul kuskilt. Mis sul veel on seal? Final Fantasy 7 Evercrisis. Kas see... See oli see remake mingi mobiili versioon. Okay. Something. Kus juures tegelikult okei, lihtsalt kuna ta on tasuta mäng, siis liiga palju reklaami. Siis mul on GTA 3 Netflix, Monster Hunter Now, Monster Hunter Stories. Ma isegi ei mäletan, ma telefonile selle osin, okei. Monument Valley 2 on ka. Tead, kui palju mul siin asja on. Siit oks. No. Näiteks ma ei ole installinud omale digikliinikut. Okay. Nii, aga ma põin Deus Ex Go endale installima. Väga hea. Sellest võiks järgmises saates siis rääkida. Ja. Ma ei ole ka installinud omal Hesburgerit. Oh, tee. Sina räägid sellest järgmises Ma nüüd pean installima ja siis ma telin omal kodusesse lähimasse Hesburgerisse ja siis ma lähen koju ja olen diivani peal paks. Ja. See on ka oma moodi. Kõlab kui plaan. Nii, mis ma veel ei ole installinud? Aga ma saan aru, et videomänge sa ei ole ka mänginud. Smarti ideed. Kõrts see smarti ideed. Kas sina oled? Jaa, mina olen. Ma olen ka ära jaura. Mis sa mängisid? Mängisin minimetrod. Nii, räägi minimetrost. Ma räägin minimetrost. Meil oli hästi keeruline tagasi lendamine Pariisis, kus lükati vist Pariis Riia lendaki mingi 4 tundi edasi, 3,5 tundi edasi. Me olime täiesti kindlad, et me peame ööseks jääma Riiga, sest Tallinna originaal välja mineku ajal oleks vahe on täpselt tundi aega 15 minti. Ja siis mida me kõik need Baltikumi depressiivsed inimesed Pariisi lennujaamas teeme, hakkame jooma ja hakkame mobiiltelefone testima. Ja siis ma suutsin põhimõtteliselt selle mõne tunniga oma telefoni netti täiesti täis tõmmata, eks siis ma mõlema SIM-kaardi net sai otsa, aga me jõudsin oma alla laadida siukse mängu nagu minimetro. Ja siis ma põhimõtteliselt terve lendamise kogu aeg mängisin seda. Väga lahe on. Kogu point on selles, et on nagu siuke mõistatus mäng, erinevad linnad, mis on siis võib-olla mingi natukene ala mingi Berliin või Pariis või mingi siuksed kohad natukene nagu selle linnale omase probleemiga, eks siis näiteks kas sul on jõgi või mingi siuke asi ja siis sul põhimõtteliselt hakkab tulema erinevad täpid, mida siis pead oma vahel ära suutma ühendada, eks siis nende vahel metrooliine tõmmata käima ja sul on võimalik erinevad liine teha, sinna rohkem ronge panna bla bla teemat ja siis kuni ühe hetkeni kaotad siis, kui sul üks peatus saab üle rahvastatud. Hästi mõnusa vaibiga siuke lihtne toksid mäng. Aga siuksed mobiilimängud olema peaksidki. Ja aga mis mulle selle puhul meeldib on see, et minimetro tegelikult on ju algselt arvuti peale tulnud mäng ja ja see on üks nendest teostest, mis tegelikult mobiili peal töötab tunduvalt paremini. Praegu Steamis 50% all 4,09 €. No näed. Steam Deck Verified. Mina võtsin selle APK. Google Play, mis subscription teema on, kus sa saad unik mänge, kus maksad ala mingi 3 €. Okei, see on päris hea. Nice. See on ka rausas see mingi esmane maksaja. Ei, ta ongi niimoodi 6.
sest et ta on nagu mobiilimängude teema, aga kuna seda siukest lahedat 2000-eurost telefoni on mängudega väga lahe testida, siis ma pidin selle praegu omal võtma. Mm-hmm. Aga jääb selles mõttes, et ta näeb visuaalselt väga tuus välja ja hästi minimalistik, nii nagu minimetro nimi peakski sümboliseerima. Aga noh, ühesõnaga lahedad ideed on lahedad ja see mäng on lahe. See kõlab fun, näeb ka või fun välja. Ma arvan, et täpselt Steam Decki peal Tallinn-Tartu Lux Expressis, kui sa tegelikult viitsi nagu mingisugust mõttega mängu mängida või sa tead, et nagu hea graafikaga mängud võtavad su aku kiiremini tühjaks, kui reis lõpeb, siis see on täpselt selline. Konkreetselt Lux Expressis, sa ei lähe isegi rongiga, et oleks nagu veits sarvane vaib, sa võtad bussi. No jah, sest muidu sa samastud liiga ja siis äkki jääb fantaasi tööle ja suustud ära. Lähed sinna kordi kabiini, ei, me saaks paremini teha. Jah, see ei, siin peab peatus olema, tahan peatust. Ei, rongid on ka nüüd ainult paari peatusega, aga rongil on see probleem, et on pilet on kallim. Mm-hmm. Kas päriselt rongi pilet on kallim kui bussi pilet? Jah. Aga rong sõidab 30 minuti vähem? Ei sõida. Sõidab küll. Sõidab. Ja. Sõidab. Kaks tundi oli nüüd õige, Ekspress oli kaks tundi. Ja. Oota, aga buss sõidab juhul. On kaks ja. Pool, okei. Okay. Sest rongid jäid ju aeglasemaks, sellepärast on nüüd hakkud aeglustama üle kõikude peal. Siis äkki nad vahepeal sõidab kiiremini siis selle võrra. Mm-hmm. Siis saab, et kui sa surma tahad saada, siis ära mine see ülesõidu koha peal, vaid mine seal, kus... Seal, kus see mingi 160-ga paneb. Ei, nad 160-ga ei pane, et vist maksimum kiirus on äkki mingi 118 või 110. Mm-hmm. Siis tõtta see Rail Baltic pidi hakkama 100... Mm-hmm. Ei, vist jääkki Rail Baltic kui lõppkiirus ei olnud ka 160, vaid on mingi 140, mis on nagu eriti mõtetu. Seda enam, mm-hmm. ärge toetage Rail Balticut, et oske minimetra mängige seda. Ja, just. No tabam. Veebruar 12.2023 ütleb, et 2024, ehk siis järgmise aasta lõpus peaks aegviidu ja Tartu vaheline rong sõitma suure osa maast 160 km tunnis. Nice. Kiiremaid kilometrit tuleb juurde 2025. aastal. Aga varsti peaks ju rongi... Samas on projekt veel üsna algusjärgus ja rongisõidu tegelik kiirus sõltab paljudest asjad oludest. Aga näiteks palju seal vahepeal inimesi on surma saamas. Jah, see võib olla tõesti. Mingi hetk peaks hakkama rongiga Tartust riiga saama. See oleks lahe. Jah. Ei käiks, aga see oleks lahe. No, uh-huh. Mõte on tore. mõte on alati tore. Nii, Allan, mida sina mängist? Kõigepealt ma proovisin... Allan Ubisofti nurga. Oh, baby, Ubisoft! Mm-hmm. Proovisin Breakpointi Steam Decki peal ära. Mm-hmm. Selle käima saamine oli päris tükka aega googeldamist. Sellepärast, et see Ubi Connect või mis iganes nüüd appi nimi praegu on, mm-hmm. vanasti oli Uplay. See ei installeeru seal korralikult mänguga koos ja siis pidi mingit Proton Tricks rakendust kasutama, et see siis normaalselt installida siis seda mängu lõpuks mängida. Siuke igasuguste fucking teenustega huijamine on hästi tüüt, mul on ka lugu selle kohta. Ja see kõige hullem on see, et see mäng on pandud Steamis, Steam Deck playable. Mhm. Noh, jah, ta on playable, aga... Et peale seda. Jah, aga see, et sa kõigepealt selle nagu üldse leiaks, et aru saaks, miks ta nagu tööle ei lähe, et selle jaoks ikka nagu kulus natuke aega. Miks sa siis läinud tööle? Sest tal ongi see, et tal, noh, Ubisofti mängud ju läbi Steami tahavad seda Ubisoft Connecti rakendus saada, aga see ei installeeru selle nagu mängu installimisega Steam Decki peal. Ja siis ongi see, et sa pead mingi minema sellesse desktop moodi läbi selle siis selle, mis iganes see soft meil on, Steam OS, selle mingi Linuxi story tõmbama Proton Tricksi ja siis läbi selle kuidagi installima selle. Kaua see protsess sul aega võttis? Koos uurimisega kokku äkki 3,5 tundi. No, siis on juba tore. Jah. Aga mingisugused asju iseenesest läbi selle desktop moodi ja ma tean, et ma mängisin Diablot niimoodi, uh-huh. et selle Battle.neti käima paneku oli okei. Okay. Ei, ta selles suhtes, et kui sa lõpuks leiad selle õige juhendi, et kuidas see asi teha, siis on nagu fine. Et siis on tegelikult on, noh, tõesti võibolla 15-20 minutit
nokitsemist on tehtud. Aga... Ma sain aru, et sa praegu otsisid sünonüümi sõnal ajukeppi või? Jah. aga selles suhtes, et... Kass on kottist väljas. Aga ma võin öelda, et Breakpoint, kui sa selle tööle saad Steam Decki peal, jookseb väga hästi. Ja päris uhke oli vaadata, et isegi iluse graafikaga saab seda mängida. Nii, et Sten on aeg. See ei kõla nagu just hea reklaamine, et ma pean seal mingi kõrdi ajukeppi tegema alguses. Valdan teeb ära sinu eest. Ma tahtsin siin möödunud nädalal mängida sellist asja nagu Need for Speed Most Wanted, see uus, mille ma asjan ka Steam sale ajal, see on mingi paar eurtsi. See sitane persaug tahab saada seda kõrdi EA... mis iganes selle nimi nüüd on, kunagine Play. Origin EA Played. Ja siis ma avastasin, et kui ma tahan sinna kontole sisse logida, siis mul on seal mingi vana meil, mida ei ole enam olemas, aga mul on ka two step peal ja kõik koodid lähevad sinna vana meili peale. Ehk siis see on tore. See on eriti hea. See on tore selline fun asi ja siis ma üritasin ühe korra juba selle kuradi ma fucking kliendi toegus vahelda. Hästi fun oli, et ma pean täitma seal mingit chatima nendega ja siis chatis ühe korraga vastama kõikidele küsimust, mis ta annab, et mingi ala, mingi latest purchase history ja mingid siuksed lollid asjad veel. Hui ma mäletan sellised asju. Ma olen selle EA-ga korra läbi teinud. See on jõhker porno. Ja, aga see oli aastaid tagasi ja see oli ka see, et küsiti, et mis oli su see viimane krediitkaart? Vaat, see oli veel see aeg, kui sai teha seda SEB-s ainult seda mingit paarikümne päevast seda krediitkaarti. Siis ma ei see, et ma hui mäletan, mis mul kuradi 3 aastat tagasi mingi kuradi ajutine krediitkaart oli, et mis need numbrid seal olid, sest seda ei saa ju tagant järgi pangast ju vaadata ka. Ja. Ja siis sa olid mingid asjad veel, et mis sa ossid 5 aastat tagasi, ma olen mingi, ma ei mäleta. Ja. Sellega seoses meenub ikka see, kuidas ma PlayStation kontost jäin ilma. Siis ma pidin ka mingisugused siuksid asju, et oma mingi esimese PlayStation 4 seeria koodi ja siis arvestades seda, et kui palju minu kontot kuskil nagu mingi mängutöö PlayStation 4 või PlayStation... Ja siis oli mis PlayStation 3, esimese PlayStation 3 seeria koodi. Ja siis nagu, jah, väga tore, aga mul on selline, mingi 30 on minu kontoga läbi käinud vähemalt, noh. Ühesõnaga ilge. Aga mina sain lõpuks oma konto tagasi. Ja, ma üritan ühe korra veel, siis ma mingid asja leidsin, aga nagu ma sain teada, et kui ma olen ostanud läbi Xboxi, kus ma nagu see EA Play on ühendatud, siis nagu see loeb ka sinna, aga ma ei saanud see nagu selles chatis uuesti nagu vastata sellepärast, et neil mingi see hästi range kontroll, et sa vastad kõik ühe korraga või mitte üldse. See on vist mingi sulle bottide teemad, bottid ei oska mingit üle ühe rea lugeda või? Ja, kõigi nagu ta ütles, et ei, ma näen küll, et sa tundud jah päris selline hädaline olemas, aga meil on ikkagi reeglid siin. Aga... Osu vend, kuredi kopi pastas mu nime lihtsalt, aga esimene kord pani vee. Aga nüüd juba... siis ei olnud botte. põhimänguna, mida ma tegelikult olen nüüd siis eelmise nädala reedest mänginud, ongi reedel ilmunud, ehk siis 12. juulil, vist oli see? Jah, 12. juuli ilmus Nintendo Switchi peal üks pärisega mäng nimega Ace Combat 7, mis oli siis... 2017 äkki ilmus teistele platformidele. Ace Combat 7. Või 2018. Skies Unknown oli jah, see veel ala pealkiri. 2019. Natuke liiga kaugel läksid sellega. No jah, aga ikkagi päris juba tükka aega tagasi ilmus. Ja ma pean ütlema, et see on Switchi peal väga hästi porditud. Lugesin selle kohta ka, et 2 aastat võttis see aega, aga see lõptulemus on fantastiline nii handheldis kui ka siis dokis. Et olgugi, et ta ei ole 60 fps, on 30, aga on 30 lukus. Et selle mängu võib nimetada mõteks järjekordseks selleks Switchi nii-öelda imepordiks. Kuna ta tegelikult on üsna nõudlik mäng olnud ka teiste platformide peal, et siis ta näeb seal väga ilus välja ja mängib väga hästi.
et jah, kes veel ei tea, siis on tegemist lennukimänguga. kus sa tulistad teisi lennukid alla. Sõidad ühel lennukiga ringi. Ja. Kas seal saab ka teha barrel rolli või? Jah, aga seal on selle puhul on see, et sa saad avamenüüs, kui sa mängu esimest korda käima paned, siis sa saad endale valiku, et kas sa tahad lihtsustatud juhtimisega lennukit. Ehk siis põhimõtteliselt sa saadki vist noh, nagu üles alla paremale vasakule liikuda ja neid barrel rolle ja neid asju ei saa teha. Okay. Aga see on päris puine. Ma kunagi, kui Xboxile ilmus, siis ma proovisin seda. See oli ikka päris halb. Et ekspert juhtimisega tuleb ikka seda mängu mängida. Aga easy raskusast me peal, sest normaaliga on see päris keeruline. Kuigi ma olen normaaliga Xboxi peal peagu lõpus, ma ei ole seda mängu veel läbi teinud. Aga ma arvan, et ma easyga teen Switchi peal selle läbi. Seda isegi easyga on päris juke keeruline. Aga jah, selles suhtes, et see on väga kiht mäng ja see lugu, olgugi, et ta on veits segane, kahe riigi vaheline konflikt ja siis on sinna veel vahele visatud üks naisterahvas, kes on endise tipplenduri järelturi ja kes siis satub vastase poolele vangi. Et seal see lugu lõpupoole jookseb rohkem kokku, aga algul on küll see, et sul nagu jookseb täiesti kaks eri nagu liini seal. Mm. Et sa ei saa aru, mis selle nagu naisterahva point seal on. Et, aga lugu on jäsuke, jätkuvalt nimetan seda nii-öelda Metal Gear Solidi stiilis lennukimänguks. Et see on hästi tuus mäng on ja kell vähegi võimalust on ja kelle line switch on, siis soovitan kindlasti osta seda. Kas minu mõelest isegi Steamis, kas on see, mis Steamis ilma rahat on? Või? Ei ole. Ta on Steamis mingi lennukimäng on Steamis? See on see mingi war mingi something oli. War and Thunder. See ei ole see. Et aga selles minu mõelest Sander rääkis, et see Steam Decki peal pidi reegelt uus olema. Ta jookseb Steam Decki peal see Ace Combat 7 ka väga hästi. Et, millegi pärast on mul see mäng põhimõtteliselt tänaseks igal platformil, sest PlayStationile ma ostsin ta sellepärast, et seal tuli kunagi eeltellides kaasa Ace Combat 5, mida kuidagi teistmoodi ei saanudki, et sa pidid eeltellima ja siis selle deluxe versiooni veel ka, et siis said selle. Ja siis Xboxile ma ostsin sellepärast, et sellega sai eeltellides kaasa Ace Combat 6. Kõrdik kavalad. Siis see PlayStation 4 peal ma ostsin sellepärast ka, et tal oli see VR tugi oli ka veel, et see VR-is oli jõhkralt uus. Ja see PlayStation 4 VR. No jah, selles suhtes, et ta oli, mis ta oli, aga see... Ennud on ja. Parem kui uus selles mõttes. Vähemalt mängu rohkem. Mängude mõttes kindlasti, jah. Aga jah, ei, see on, mõtlen, et see on nagu selline mäng, mis on vahet ei ole, kus sa mängid seda, et see mäng on lihtsalt jõhkralt uus. Et ei pea isegi varasemaid mänge mänginud olema, et ettevõtad siis ja lennukimängud meeldivad, siis kindlasti soovitan. Minu ainus lennukimäng vist on Nessi peal Top Gun. See oli jõhkalt raske. See oli räigelt raske nagu. No jah. Kas karjusid ka ass? Sellest ma olen lihtsalt trauma saanud, et ma rohkem ei mänginud ühtegi lennukimängu. Kiirelt mainin ära, et proovisin Switchi peal ka sellist mängu nagu Persona 5 taktika. Mis on siis Persona 5 universumis, ma ei tea, kas ta on nüüd järjelugu või mingi vahepealne lugu ja sõnaga, ta on siis siuke X-komilik Persona 5 mäng, mis on, ütleme, et hinnangud sel mängul ei ole väga kõrged või noh, ta on mingi metakriitika 74, aga tegelikult on täitsa lahe mäng. Ja näeb jõhkralt ilus välja ka. Pane nüüd allam pildi peale, sellepärast, et ma pean korra võtma enda telefoni. Sest YouTube tahab, et ma verifyiks, et see ole mina, kes tahab lugeda kõike neid imelisi sponsoreid. Aitäh. Mis sponsoreid? Räägi veel oma sellest taktikast. Ma väga palju sellest ei oska selles mõttes rääkida, et ma olen hetkel sinna mingi tunnikese äkki pannud. Ta on üsna siuke lihtsakoeline, vähemalt alguses. Ja ongi siuke, kellele persona viis üldse need persoonad meeldivad, et siis võiks olla ka siuke mäng, mille ette võtta. Palju sa seda verifitseerimist teed seal? Tehtud sa ei tea. Sul kella peal ei ole seda appi või?
Sellega seoses, kui ma tulin Vesterit tagasi, ma sain notification, et oh, keegi tahab Vietnamis minu Gmaili sisse saada. Mm-hmm. Sa panid, oh, okei, okay. Okay, that must be a friend. Sa ei, sa olen mina praegu. Mm-hmm. Ma ei saa aru, kus ma olen. Kuhu ma ennast joonud olen. Yeah. Jopp, Antonio. Ei, aitäh, aitäh, aitäh. Võt siuke lugu. Veel mänge või ei ole? Ei ole rohkem. Mis mängus sa üldse lõpus rääkisid? Ma ei Persona 5 taktika. Okei, okay. panen see kirja. Persona 5 ja. Taktika. Cool, cool, cool. Sellised lood, sellised mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile. Sel nädalal räägib Andri enda seiklustest. Lisaks veel saate kasutada livestreamide ajal ja kommentaaride all kommentaarides videote all meie lõustadega emojisid ning kõiki neid võimalusi saavad kasutada sellised toredad inimesed nagu Palmer, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reijo, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Lassi ja Snapster ning siis on veel käputäis veelgi toredamaid, ilusamaid, erilisemaid inimesi nagu Andres, Jutlustaja X, Karu Onu, Jumal 69 Lamao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh, aitäh teile! Juh, hei! YouTube'is on jätkuvalt leitav Senua's Saga Hellblade 2 video, mida te võiksite vaadata. Level1.ee, sealt võite leida Andri fantastilise digimängud artikli. Minu kogemused Rogue Prince of Persiaga ja siis Sass tõi meieni ka ühe AOC monitori arvustuse. Ehk siis lugeda on. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 19. juuli. Kunitsugami, Path of the Goddess. PC, PlayStationid, Xboxid. Ja EA Sports College Football 25. PlayStation 5 ja Xbox Series konsoolid. See nüüd on see Amerika jalgpalli college. See on Amerika jalgpalli, jah. Aga college oma, mitte Madden. See oli siis 19. juuli, 22. juuli on The New Tenpa Men Switchi peal. Ning 23. juuli F1 Manager 2024 PC, PlayStationid, Xboxid. ET PC ja Wordlets PC. 23. juuli. Vot. Vot nii. No jah. Hell yeah! Nice. Uudised. Teate, mis on tore? Videomängud. Ma tean, mis ei ole tore. Tore on see, kui sa teed videomängu ja see videomäng võidab auhindu. Tore ei ole see, kui sa teed videomängu ja see videomäng võidab liiga palju auhindu. Kuidas see jõutud oma vahel on? Baldur's Gate sai hästi palju auhindu, mis tähendas seda, et inimesed pidid nendele auhindadele järgi minema. Aga kuna need on siiski töötajad, keda on vaja mänguarendamise juures, siis nad siis Larian pidi tegema roteeruva meeskonna, et oleks saata erinevaid inimesi auhindudele järgi. Sa mõtled siis nagu mingisugustele üritustele selles, mis muidu tavaliselt on see, et kui nagu, ma ei tea, meie annaks oma aastamängu auhinna neile, siis see on ja nagu... Mõtlesid ikka siuksed giili ja pafta okay. Ja siuksed asjad. Meil võiks ka oleks nüüd tulla keegi studiusse. Ja, aga see on siuke naljakas lihtsalt... anekdotaalne juhtum. Kuidas sa hakkad lahendama probleeme, kui sa oled liiga hea? Mm-hmm. Et see näitab, et absoluutselt kõigil on probleeme, ka rikastel ja edukatel. Mm-hmm. Mm-hmm. Nüüd, mingi hetk ma lugesin mingit naljakat lauset selle kohta, et selle jaoks, et vastassoo osas olla populaarne, sa pead suhtuma naistesse nii, nagu iga naine tahaksind. Okei. Okay. Kuidas see seotud oli? Ma ei tea, kui nagu... Aga okay, see oli lihtsalt hea mõte, mida tahtsin jagada. Et kui nad, nagu, et kui nad oleksid seda ette näinud, siis nad oleksid eos juba teinud siukse meeskonna. Mm-hmm. See on nagu... Spetsiifiliselt kui, lihtsalt auhinda teaks. Kui teil on vaja auhinda üle handa, kutsuge A-rühme. Kutsuge Cobra 1-1. Jah.
Peep ja Juhan ei tea nagu koodimisest ja arendusest mitte sittega, aga oi, kuidas nad kõned peavad. Mm-hmm. Eks siis see, kui Rovio ja mingisugused ettevõtted Soomes hästi popid olid, siis ma kuulsin legendi selle kohta, et umbes töö vestuse tuleb mingi pip ja siis küsitakse, kuule, sul on koer või? Oh, milline koer? Oh, seda tõugu me veel kontoris oled, sa oled palgatud. Mida me tegema? Ma ei tea, võtta koer kaasa ja tule lihtsalt. Oi jah, joh, ei tii. Allan. Nimeta Ubisofti mängufrantsiis, mille viimane sissekanne oli aastal 2011. Kas see hakkas pihti juba see mäng või? Mis mõttes? Kas ei, see ei ole see mäng. Mille see viimane sissekanne oli 2011? 2011 PC, Xbox 360, PlayStation 3 ja Nintendo Wii. See ei olnud algselt Ubisofti seeria. Oleks Raymani pakkunud, aga ma arvan, et see on vale. Ei, see on vale, jah. Raymani on uusi ka, PlayStation 4 peal sa mängid Raymani. Jah, PS4 peal oli see Origins ja mis iganes nad olid. Fuck, ma niimoodi küll peast ei tea. Võt, ma ütlen sulle originaalse arendaja. Reflections Interactive. Väljaanded on olnud GT Interactive, pärast on olnud ka Atari ja nüüd on siis Ubisoft. Brothers in Arms äkki või? Ei. Okei, siis ma ei tea. siis ma ei tea. Kas Brothers in Arms on Ubisofti mängu? Oli. Nandis välja äkki. Väljast oli küll vahepeal. Mis ta oli see kuradi? In Arms. Nii. Hills 13 või see oli... Siis see oli Gearbox jama ju. Võimalik, jah. Okei, keegi tegi ilma. Mõtta, kurat, GT Interactive, kurat. Mõtlen, see on 2011. Räägi mikrofoni, mis räägid. Road to Hill 30 on Gearbox Software oli arendaja ja Ubikas oli väljaandja. Just. Kes selle viimase väljaandis? Viimase mängu või? Brothers in Armsis või? Yeah. Hell's High või? Yeah. Ubisoft. Täpselt sama. Okay. Gearbox Software ja Ubisoft. Okay. Eks siis siuke deal oli neil. Päris huvitav. Mm-hmm. Ühesõnaga, kas sa mõtled välja või mõtle? Vist ei mõtle, mõtlen olnud. Driver. Aha! Driver San Francisco oli 2011. See oli ju ka nende mäng. Jaa. Lõpus oli jah. Ühesõnaga, siin vahepeal tuli uudis välja selgus, et kunagi oli Ubisoft tahtnud teha Driveris teleseriaali, nüüd on nad selle korstnasse kirjutanud, enam ei tee, aga sellega seoses ütles Ubisofti pressi esindaja, et nad töötavad aktiivselt teiste frantsiisiga seotud põnevate projektidega. Ei jõua ära oodata, millal saavad tulevikus rohkem teavet jagada ja see nagu kaudselt annab lootust, et võib-olla teevad lõpuks ometi uue Driveri mängu. Või see saab olema mobiilimäng. Äärmisel juhul San Francisco remaster. Ei oleks ka halb variant. Ei oleks üldse halb variant. See hea meelega mängiks seda. Uh-huh. See oli tuus tegelikult. Vähemalt tunnustus. Ootsa tahad öelda, et Driver oli Nintendo Wii peal või? See viimane. Viimane oli Switch või Wii peal, jah, või loljaks. Mida fuck? See ilmselt... nägi seal väga hea välja. Kindlasti, jah. Seal oli see jumpi, mis vaata, sa said autost jõpata. Ma eeldan, et seal oli mingi kolm autot kokku terve mängu peale. Mm-hmm. Et mitte koormata liiga palju seda süsteemi. Panen korra YouTube ja vaatame. No, see ei ole just kõige hullem äkki, või? Kus on meil San Francisco Respect Racer? Näita pole gameplay, ma ei vitsi mingi katsiin vaadata. No näed, 1, 2, 3, 4 autot korraga ekraanil. Ma ei usu, et see mäng nii hea selle Nintendo Wii peal välja näeb. Oi, siin on isegi saad missioonid. Ai, see frame rate, see on rate lihtsalt, okei. Aga see näeb välja ju nagu kunagi PS1 peal, Driver 2. Pole üldse paha. Okei, natukene parem kui Driver 2. Sipa parem. Aga selline paralleel lines oma küll.
Aastal 2025 tuleb veel üks Eesti mäng. Sel korral on selle nimi Korter 1996. Automaatselt juba pealkiri on eesti keel, mis on päris tuus. See on selline. Kuidas seda ingliskeeles hääldaksid? Carter. Põhimõtteliselt paned oma 90-ndate nõuka hõngulist sisustada oma korterit ja siis murrad teiste korterites ka naabrite korterites. No nii nagu käis 96. Mm-hmm. aastal. Võt, täpselt. Mm-hmm. Siin, millal see on nüüd see järgmine või see uus Turtlesi mäng tuleb? Aga homme, ehk siis kolmapäeval. Ehk siis eile. homme ja eile korraga. Mm-hmm. Oktoobris tuleb veel üks. Teenage Mutant Ninja Turtles, mis ta on nüüd, Mutants Unleashed. Kes selle tegi on nüüd? Sest see, mis nüüd kolmapäeval ilmub, see on mingi täiesti, minu oleks täiesti uus stuudio. A Heartful of Games on ka selline uus asi. Okay. Mm-hmm. Publisher Outright Games, nii et mõlemad on gamesid. Aga see nägi välja tuus, see mm-hmm. on samas stiilis nagu see film oli, mis oli ka väga tuus, nii et ehk on midagi head tullamas. Eks näis? Ma see tuleb oktoobris. Loodan väga, et see kolmapäeval ilmuv teos saab ka hea olema, sest vähemalt kirjelduse järgi ja videote järgi tundub see päris tuus nagu Turtles itega heides. Mhm. Siit, see on suva või noh, tegelikult siin vahepeal üks arenda ütles, et Crash 5 oli vahepeal tegemises, ei tule ei saa Nintendo Switch purustas ühe rekordi mis varasemalt kuulus vist Nintendo Entertainment System mis on uh-huh. see, et kõige pikem ajaperiood mille ei ole ilmunud uut konsooli Nintendo konsooli ja peahalgu kõige kuidas, rohkem mis mõtta me saa aru no selles mõttes, et sul on Nintendo Entertainment System NES mm-hmm. on ju mm-hmm. Hästi palju aastaid ja siis tuli SNES palju sind aastaid vahel oli 88 vist oli või isegi varem 87 oli NES ja siis 93 või 92 tuli SNES ja see on, kui see oli mingi 2686 päeva oli see eelmine rekord Nessi ja Nessi vahel. No, ma ei tea, see vist Famicomi, konkreetselt Famicomi on. Switchil on praegu 2687, nüüd on muidugi rohkem, see oli mitu päeva tagasi, 2700 päeva. Siuke tore. Siuke tore rekord. Aga see rekord on jääbki edasi tiksuma, on ju. No, niiga kuni tuleb Switch 2. Famicom lasti välja 83. aastal. No, näed siis. No, siis muidugi ilmselgelt tuleb sealt see rekord. Veel vanadest asjast rääkides siis ja Super Famicom 90 ehk siis 7 aastat Seal Sonic oh boy ja, Sonic tiimi juht Takashi Iizuka ütles, et tahaks teha kunagi RPG-d Sonicuga enne kui ta pensionile läheb ei. See oleks tegelikult isegi lahe see oleks hästi lollakas olla nagu South Park RPG-na Kõik Sooniku mängud on juba hästi. Nagu Mario RPG. Ma arvan, et see võiks olla selline tore nunnu lolli tee küll. See on nagu täiesti müstika, et Soonikul tegelikult reaalselt väga häid mänge on kolm. Mm-hmm. Või noh, jah, kolm. Sonic Mania ja siis teine ja kolmas põhimõtteliselt. Kõik. Ja see Murder of Sonic the Hedgehog oli ka päris Okay. Aga rääkides naljakatest asjadest, siis nüüd saab tuumi mängida flashlighti peal. Kas sa tuled siis tuumi sisse või tuum tuleb sinu sisse? Mõlemad pidi. Mm-hmm. See bossi kakluse ajal pead tulema reaalselt. Muidu boss ei tule. See on see BFG, eks siis Big Fucking Gun. Big Fucking Come. Jah, yeah. BFC. Need olid uudised. Andri, sul on siin ka lõpus. Mis ma panin siia kirja? See CS2 ühise vaatamine. Ah, jah. Selle loppäeval vanalinna Olibet Bar & Grillis toimub eSports World Cupi ühise vaatamine, kus siis on Counter-Strike 2 poolfinaalid. Üritus ise algab kava järgi kell 17. Esimene mäng on siuke 17.45, kui ma nüüd õigesti mäletan.
ja pole ammu Eestis sellest ühisvaatamist e-spordi kontekstis olnud, sest kunagi ikkagist oli sellest asja nagu Barcraft, kus siis käid erinevaid Starcrafti turniire Eesti väiksemates baarides vaatamise, need olid arvati hästi lahedad. Ja Olipet kirjutas, kuule, ma tahaks teha. Muidugi selle turniiriga on päris naljakaid probleeme, sest et see on mingisugune Abu Dhabi e-sports World Cup, kus kogu auhinna fond on mingi 63 miljonit dollarit. Ühesõnaga mingisugune nafta prints ütles, et tahab näha kõiki neid staare ja siis lükkab yes, mingisugune Christus. Raha sinna sisse. Seal on mingi 1500 sportlas kokku. Ja see konkreetne piirkond tõmbab mingi jõhkralt e-sporti endale ligi praegu. Saudi Arabias saab e-sporti olümpia. Ja seda, aga noh, see on nüüd järgmine aasta nad tahavad seda teha ja ma arvan, et see on ka kuidagi selle sama asjaga seotud, eks siis nad nagu näitavad ära, et nad praegu suudavad sellest asja organiseerida ja siis nad teevad seda järgmine aasta nagu päriselt, aga ma arvan, et see on nagu osa tiimid, kes seal isegi osalevad, on kritiseerinud seda umbes, et inimõigused ja kõik muu, aga siis ikka lähevad sinna, tahavad oma seda miljonit saada. Kogu turniiri formaat on ka päris naljakas selles kontekstis, et sul on nagu erinevad mängud, kus sa saad osaleda ja siis kui sa ala mingi samal võistkonnal on mitmele mängule panna mängijad välja, siis nad koguvad mingisugused üldpunkte, mille arvestuses siis sa saad veel mingid miljonid teenida ja aga nagu hästi naljakas oligi see, et mina sellest võistusest enne ei olnud kuulnud, kui Olipet küsis mu käest, et kas see on mingi teema või eks siis ka tegelikuses kuidagi nagu mängumeedia natuke blokeerib seda Aga igal juhul sellest toolimata laupäeval Tallinnas Olipet Baar & Grillis saab koos vaadata. Ma arvan, et on nagu nii tuleb mõnus õhtu, sest et loodetavasti Rops veel siis mängib ja on tuus. Nice. Unustame ära inimõigused korraks. ja mis selle Olipeti Baar & Grilli puhul veel tuus asi on see, et see on nagu üks nendes kohtades, kus vanuse piirangut ei ole. Eks siis kui nad kuskil seda mujal oleks tahtnud teha, siis on ala kas 18 või 21 vanuse piiranguga, et sinna lihtsalt saab tulla ja saab omale Ma ei tea, mida seal saab süüa, mingit grill asju, kui on baar & grill, võibolla. Grill võikut. Ma ei ole seal ise kunagi käinud, aga ma arvan, et ma kindlasti lähen. Tulge teie ka. Jah, ma vaatasin siin kirjeldusest ka, et sa oled seal kohal. Jah, aga nüüd sa võeti maha, nüüd on see lago. Okei. Mina lubasin, et ma olen publikus vilistamas. Okei. Kui te saate lago näha, siis minge kohale. Jah. Tuus. Võt, siuksed uudised sel nädal. Vahepeal ju ilmus Eminemi uus album ka. Palun ei. On see midagi asjalikku? Mida rohkem kuulata, seda igavamaks ta muutub. See on hästi selline, esimese kuulamise peal ta on selline hästi jõhker nostalgia onamine, et ta kõlab täpselt nagu need kunagised Eminemi albumid, Marshall Mathers ja Slim Shady ja need asjad. Ja siis teisel kuulamisel saad aru, et et nagu kõla on kift, lüürik ülesehitus on nagu lahe sõnum pask. Ta on hästi palju mingi lihtsalt ühte sama trummi taab on selline veits katsetus olla selline anti-woke ja edgy ja vanale karule uusi trikke õpeta. Eks on ongi siuke vanamehe album. Okei. Okay. Ma täna avastasin ennast Spotify's kuulama Vene 00-ndate räppi. Ja siis ma saatsin oma venekeelses kultuuriruumis pärit sõbrale selle, et kuule, et on see normaalne, et ma siukest asja kuulan. Ja siis ta ütles, et jah, et see on tema lapsepõlve muusika, aga et nende räpparite sõnum ei ole hästi vananenud, siis mul nagu ok, ma ei saa aru, mul pohku. Jumal tänatud. Oi jah. Kas on veel mõtted või liigume main attraction juurde? Liigume põhipala juurde. Allan! Eelmises saates lubasin, et täna tuleb Ubisofti teemaline väike viktoriin. Aga sa küsid ainult mult või... Ma küsin ainult sult. Okay. Andri võib peas kaasa mängida. Vähemalt sel korral, ma võin järgmisel korral mõlemil teha. Iga tahes, mul on sulle positiivsed uudised. Nii. Selgus, et mul on materjali mitme mängu jaoks, nii et järgmisel nädalal saab ka. No kui Wikipedia sisse taguda, siis seal on väga palju. Iga see viktoriin on erineva teemaga. No nii.
tänane teema on see, et mul on 24 erinevat mängu. Juh, Heidi. Hästi geneerilise nimega. Ja sinu asi on välja selgitada, kas see on Ubisofti poolt tehtud välja lastud või mitte. Eks siis selles suhtes vahet ei ole, kas tehtud või välja lastud? Jah, et kas see on Ubisofti mäng, nii öelda. Okay. Ja siis panedki sinna paperi peale kirja 1-24 ja iga taha siis paned kas jah või ei. Kuidas iganes sa märkida tahad ja siis pärast käime selle nimekirja uuesti üle. Sa nummerdad nii kaua võin öelda, et järgmisel nädalal on uus teema, hoopis teissugune. See ma eeldan, et esimene on ehk isegi neist kõige igavam, mis ongi positiivne, siis saame kruvida aina kõrgemaks need emotsioone. Nii. 24. Nii, alustame. Pane siis sinna kirja. Yeah. Esimene mäng, Disaster Day of Crisis. See võtab päris palju aega. Mäng number 2, Sandstorm Pirate Wars. Pane lihtsalt kohutunud järgi. Mäng number 3, Transference. Mäng number 4, We Dare. Viis, 187, Ride or Die. What the fuck, kus sa siuksed imed leidsid? Oota, 182. 187, 187, Ride or Die. Okei. Selle nime ma leidsin enda mänguriiulist. Mm-hmm. Number 6, Pro Rally 2001. Number 7, Child of Light. Läheb lihtsamaks. Number 8, Cold Fear. Number 9, Puzzle Quest. Pahan siia praegu selle. Yes, no. Kalkrips. Number 10, Hyperscape. Number 11, James Noir's Hollywood Crimes. Kui palju sa teaks, Andri? Jah. 12, Real Racing. Number 13, Bloody Good Time. Nagu see viktoriin praegu. Yeah. Number 14, From Dust. Number 15, Child of Eden. Number 16, Oddballers. Kõlavad mingit fucking TSI mängu. Tõenäoliselt mõni neist ongi. Number 17, Open Season. Number 18, The Legend of Heroes. Number 19, The Mighty Quest for Epic Loot. Number 20, I Am Alive. Number 21, Roller Champions. Number 22, Outland. Number 23, Dark Void. Ja number 24, Massive Action Game. Nii,
vaatame kohe, palju meil siin on. Vaatame. Üks, oota, ei, ma tahan tegelikult lugeda kokku. Eid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Selle mõtlen ära, küsimärgi. 8, 9, 10, 11 eid on siin. Võin sulle öelda, et ainult 6 nendest mängudest ei olnud Ubisofti omad. Päriselt? Jaa. Okei. What the fuck? Siuksed pasa nimed ongi või? Jaa. Ma käisin nagu selle nimekirja läbi. Aga need on mingid vanemad mängud, siis igalt poolt on need. Okei. Nii, number 1, Disaster Day of Crisis tõepoolest ei ole Ubisofti mäng. See on õige. Okei. Number 9, Puzzle Quest on Ubisofti mäng. Ja, selle ma pein, jah. Tähendab, ei ole vabandust. Ah, ei ole, või? Mõtlesin lollisti. Okay. Jah, mõtlesin ise valesti. Okay. Seega see on, siit on vale. Number 12, Real Racing ei tohiks olla Ubisofti mäng. See on õige. Mäng. Jep, see on õige. Number 18, The Legend of Heroes ei ole Ubisofti mäng. Ei ole, või? Ei ole, jah. Kes see väljastaja siis oli? Isse on jumal keegi teine. Okay. Legend of Heroes. Aga see oli see mingi ju... See peaks olema see anime. Jaa, anime mingi. Jaa, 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 jaa. Sest see mäletan nagu, et just kui oleks olnud, aga võibolla ei ole. Ei. EU's Namco Bandai Games. Okei, okay, okei. Okay. USA's Xseed ja Niss Amerika ja Nihon Falcom on Jaapanis. Nii okay. et Ubisoftil pole sellega mitte ühtegi asja. Nii, kus meil on see dokument tagasi. Legend of Heroes oli meil siin... See ja siis viimased kaks Dark Void ja Massive Action Game ka ei ole. Siin on valesti, see on õige. Massive Action Game oli PS3, see oli mingi 120 inimest. Oota, aga Dark Void siis Dark kumb? Void ei ole. Kumb? Ei ole. Üle üldse ei ole. Üldse ei ole, jah. Okay. Dark Void Capcom oli vist äkki või? Ah, fuck oli, jah. Vana oli kindlasti Capcom. Capcomi publish, jah. Okay. Airtight Games oli arendaja. Aha. Ot siis. Siuke tore. Kolm punkti. Kolm punkti? Jah. Aga see on nagu võtsid, et... Eidest. Tegelikult vaatame, kohe saame jahid ka. Kolm eid olid õiged. Ehk siis kuuest? Kolm kuuest, jah. Okay. Kolm kuuest said pihta. No, pole paha. Sest need, mõtlen aus, et need nimed olid üsna. See on õige. Sa räägi oma muljetest. Ja, ei, see, ma ütlen, et sellised nimed on, mida nagu reaalselt ei ole üldse kuulnudki mitte. Nii oota. See Puzzle Quest oli, vale. Ei, jah. See oli siin vale, see on väga hea. James Noir. Mis see kümnes oli? Kümnes oli Hyperscape. Ja. See on see Battle Royale. Bloody Good Time, ja Ubisofti mäng. Päriselt. Jah. Bloody Good Time. 15, see on siin bla. Nii, 16, mis meil oli Odd Ballers. Kuidas sa teadsid Open Seasonit? Mul tuli meelde, sest pere tuttaval oli pojal Nintendo Wii peal see. Ei, siin on see vanasti. Nintendo Wii peal, see on see multikal põhinev hunjakker. Ja sellel oli isegi mingi püss võimalus. See on ka vale. Okay. Nii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 punkti. Kõige hullem ei olegi. Jah, 24-st ei ole. Üle poole. Üle poole mingid. Ja see oli alles kõige kehvem mäng nendest vähemalt kolmest. Okei. Okay. Kas sa mõtled kehvem selles suhtes, et see oli nagu lihtne või... See oli kõige igavam sellepärast, et noh, need geneeriliste nimede poolest. Ja see on nagu kõige lihtsam ka vist nendest. Okay. Sest järgmised kaks on juba twistiga. Aha. Vot siis. Selline saade. Jätke alla kommentaarides, kuidas teil Ubisofti mängude tuvastamisega läks. Ja kui keegi ütleb, et ta kõik õigesti panis, ma ei usu, sest raudselt võidis Wikipedia lahti ja hakkas sealt vaatama. Järgmises saates juba uus viktoriin, Ubisofti teemaline viktoriin, nii et on mida oodata. Jah. Tšau. Tšau.